Nangsla nangani kokorono khunju kanke te ani dagi marono nini bukhawo chukhe tumung nung simung no khunju kaikhe te nini bukhabai kaisomkhe tumung nung mokol giyong na bagay kaprakhe te sinani bagay korang sasakhe tumung nung bono rukphai no naitukti naitukhe te ranggola naitukti ke naitukhe hake nung subrayong no borom khlai na sinai pia kaitoni simung no manai tamni henba subrayong se simung runai bini bukung ni se simung te elem ongkhoro bo borok sutrang roni bagui kaham elem khatiu sai sai ke tongai roni bagui bo se phui ingo bostunyai rokno hamyani katirui bono murgi bini ko khnanai bororokni bagui lama ingo hake nung soino tei busti mano buchinai pia bus soino tei lama kahamno sawi manai tamni henba nini bukhawo elem phainai tei simu nono bukha tongthorunai nini kaham hamya wansukmung nono murugui tongnai a simung no nono murugnai